Bahwa sungguh iman sungguh akan rusak dalam hati salah seorang kamu sebagaimana rusak kain. Ija saboh saat ka brôk, iman pih akan brôk. Kiban cara mangat bèk brôk iman? Meunyoe ija na goe cara. Tabloe Bayclin, tabloe peue-peue laén untuk taindram supaya ija nyan bèk brôk. Ha? Bajèe nyang ka keunong geutah na goe cara untuk tapeugleh, tapeuputéh lom. Bajèe putéh nyang ka supak hana lé warna putéh, ka meukuneng, ka meukrem warna, na goe cara untuk tapeuputéh lom. Nyan cit wahai Nabi lam hadis, iman la yakhluq, la yakhlaq, akan rusak pada hati salah seorang kamu, dalam hati salah seorang kamu sebagaimana rusak kain. Fas'alullaha ta'ala ay yujaddidal iman fi qulubikum. Maka mohon akan Allah bahwa memperbaharui, mengupdate, ianya Allah akan iman dalam hati kamu. Jadi iman butuh update. Bèk na tateupeue update aplikasi HP sagai. Ha? Asai HP hanjeuet tabuka lé WhatsApp, ka hanjeuet buka lé video, ka jak mita wifi nyang pokok nyang pre-pre saja tengok. Mita pat na wifi, keudè nyang na wifi, peusan kupi pancong saboh geulah, nyan duek sikhan uroe nyan untuk update aplikasi. That jai ka gohlom meu-update. Iman hana pernah ta-update. Jadi iman payah update. Perintah Nabi, "Fas'alullah," lakèe akan Allah bahwa geutajdid akan iman dalam hati kamu. Kemudian na sambungan riwayat hadis nyoe, hana geutuléh inoe, na peugah bak teumpat laén. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, wa kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah?" Bagaimana kami memperbaharui, mengupdate iman kami, wahai Rasulullah? Jawab Rasul, "Aksiru min qauli la ilaha illallah." Perbanyaklah mengucapkan la ilaha illallah. Maka jih yang afdaluz zikri adalah la ilaha illallah. Ada lam kitab Khulasah Madad, nyan bak awai na geunakal haba Imam Haddad, kheun Imam Haddad, zikir yang paling afdal yang pertama, la ilaha illallah. Yang kedua, istighfar. Yang keulhèe, seulaweuet. Nyan zikir paling pertama. Sebab, meunyoe geutanyoe peundosa, harus memperbanyak istighfar. Hana ureueng nyang hana dosa. Mandum na dosa. Na dosa ubit, na dosa rayeuk, na dosa rayeuk, na dosa ubit. Jadi, maka memperbanyak istighfar. Jadi, nan la ilaha illallah yang paling utama, kemudian istighfar dan salawat kepada Nabi. Ha. Baca Quran juga zikir yang paling gèt. Man pakon lé ulama geupeugèt wirid-wirid laén, maka han baca Quran dan sabe-sabe. Nyan na geujaweueb lam kitab Syarah Ratibul Haddad, karena sifat manusia bagah jenuh dan bosan. Manusia nyoe bagah jenuh dan bosan, maka para ulama, termasuk Nabi sendiri, geuajarkan wirid-wirid, bèk hanya baca Quran tok. Jadi tabagi dua watèe nyoe. Na saat tabaca Quran, na saat taistighfar, na saat tameuseulaweuet, na saat tabaca wirid-wirid atau zikir-zikir yang lain. Di mandum penting. Jadi memperbaharui iman yaitu dengan memperbanyak mengucap la ilaha illallah. Geutanyoe padum goe na tameuratéb siuroe? 100 goe na? Na 100 goe mantong nyan ka alhamdulillah, meunyoe 100 goe hana. Masya Allah. Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, pengarang kitab Sulam Taufik, atau yang tuléh syair Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin lam kitab Khulasatul Madad. Gobnyan siuroe, tiep uroe, kon sigoe tok seulama udép, tiep uroe geubaca Ya Allah, Ya Allah 25 ribèe goe, La ilaha illallah 25 ribèe goe, alian seulaweuet keu Nabi 25 ribèe goe. Tiep uroe. 25 ribèe goe. Makanya meunyoe untuk mendapat pangkat kewalian lagèe ureueng nyoe, hase ngon amal bidoi po. Payah mujahadah. Ureueng-ureueng nyang ka rumpok martabat nyoe mandum mujahadah luar biasa. Geutanyoe meusikhan ureueng nyang hana rumpok. Nyoe 100 goe wirid siuroe, pulang 1000 goe sagai. Nyan pih na ratéb 1000, 1000 goe meuratéb. Nyan pih sibuleuen sigoe. Hase, han trok cit keunoe. Habib Abdullah bin Tahir bin Husain nyoe, 25 ribèe goe tiep uroe. Ratéb 25 ribèe goe tiep uroe lom. Hana ratéb 1000, padum goe? Sibuleuen sigoe teuh na acara. Ya. Pajan jeuet keu wali mamèh 1000 goe. Jadi 25 ribèe goe ratéb. Jadi harus mujahadah, mujahadah luar biasa, seumayang duha 100 rakaat. Ha. Seumayang malam lagèe Imam Ahmad bin Hanbal 300 rakaat. Tartak nyan baru jeuet keu wali kutub. Hana kon wali kutub, teupeu wali. Ka kan? Ha, kan sering dah baca-baca amal ureueng nyoe menjadi motivasi geutanyoe untuk beribadat. Jadi jeuet keu pembangkit. Jadi paling tidak minimal tanyoe hana ujub ngon amal ibadat teuh. Sebab nyang hana tabaca cerita lagèe nyoe, taanggap ibadat nyang tanyoe peubuet nyoe ka luar biasa. Tapi ban tabaca cerita ureueng nyan, ternyata jiôh that tanyoe mantong. Tinggai that-that mantong. Bék tabaca, peue kheun cerita-cerita nyang hana manfaat untuk agama. Cerita-cerita lagée nyoe tabaca, jeuet keu motivasi. Amlai lé teungoh tadeungoe ka sadar teuh, walaupun trok uyueb teugeusot lom. Kok jih na saat geutanyoe nyang sadar lé, ka jeuet, alhamdulillah. Daripada hana sadar sama sekali, laloe sabe-sabe. Sabe-sabe dalam ghaflah.